Pagumäe õpetajate poolseks sõnavõtuks lavale õpilasesinduse presidendi Andrus Mundi. Austatud linnapea, lugupeetud direktor ja head õpetajad, armsad lennukaaslased, külalised. Meie lugu ei ole veel läbi. Palju on pooleli ja kõige suuremad seiklused ja saavutused on tõesti alles ees. Mulle meeldivad erinevad lood ja enne kui me kõik suundume oma teed rajama, tahan ma jagada teiega mõnda mõtet. 10. klassi tulnutele oli kool lihtsalt üks kivist maja. Nüüd lahkume me just kui teisest kodust. Esimene aasta oli mõnes mõttes hägunaeg, sest kõik oli veel veidi uus, koolide liitmisest ehk torminegi ning üle kõige me olime ju alles rebased. Klassigi tuli otsida klassinumri järgi. Meil oli palju, endiselt on. Jõige ruttu õppisime selgeks, et meil kõikil ei saagi olla samu unistusi, väärtusi, lemmiktoite, silmavärvi ja suurt ühiskirge luuletuste või keemia vastu. Ning meil kõigil ei saagi olla samu andeid, oskusi. Ja teadmised maailmast ja arusam armastusest võib erineda. Ning meie vanus ei võta meid. Kuid me siiski mahtusime sõbralikult ühe katuse alla. Meie erinevused teevad meid põnevaks ja me ei saa mitte iialgi jätta endast teab muljet, kui proovime kedagi teist halba valgusesse jätta. Seepärast. Vaata maailmas ringi ja avasta. Hinda erinevusi. Ära vihasta või naera. See teeb elu põnevaks ja maailma ilusamaks. 11. olime kui julgemad. Teadsime täpselt, kui palju puudumisi võime mingis aines lubada ja kus peab eriliselt hoolas olema. Veidi rohkem hakkasime mõtlema, mis saab, kui gümnaasiumi jõuab lõpule. Oli ka raske. Võis esineda hetkelist peataolekut, ka hirmu. Minu elus on olnud olukordi, mis on muutnud minu võimalus täna siin teie ees seista väga hapraks. Nii tervise tõttu, kui ka laiskusest või millestki kolmandast tulenevalt. Neid olukordi on meile kõigile jagunud, aga hoolimata kõigest oleme ikkagi täna siin koos. Elul juba on kombeks meid testida ja meie teele takistusi rajada, korralikult raputada ning arusama maailmas täielikult muuta. Raskustes meenutagema ka ammuseegiks õpitud Saint Exupéry tõde. Ainult südamega need hästi, kõige tähtsam on silmale nähtamatu. Abituriendid hakkas kõik kohale jõudma ja üha rohkem hindasime neid, kes meie kõrval. Üha rohkem oskasime hinnata oma elu kõige ilusamat aega ja see on kunst ilus aeg ära tabada ning viimast sajaga nautida. Meist igal ühel on oma lugu ja see väärib rääkimist ja kuulamist. Aga üle kõige see nõuab kirjutamist. Loo oma elu, oma lugu. Ära jätka end elumere lainete kanda vai aara ohjade juhi. Aja oma asja, tee seda kirega. Kui vaja, siis mine läbi müüri ja sajaga vastutuult. Võita on terve maailm ja ka kaotuses ainult võita. Kooli külastanud Arvid Kõomägi, kellel on nii palju raha, et otsustas igavuse peletamiseks romaane kirjutama asuda, ütles, et üle 90% oma ettevõtmistest on läbi kukkunud, aga ikkagi kutsutakse teda edukaks. Seega, ärge kartke ja astuge vajalikuks sammud. Maailm vajab meid ja meie julgeid ideid. Kahtlus, kas tõesti tunnistuse keskmiste summa ütleb mu tõelise hinna, summutab 3 aasta jagu väärtusi, kogemusi, kaasteelisi, teadmisi ja armastust.
Iga noor vajab kangelast, täiskasvanud, kes ei anna tema suhtes mitte kunagi alla, kes näeb noores rohkem kui matemaatika kontrolli või hinne või 100 meetri aeg. Kes hindab, mida on kirjutatud, mitte kuidas. Kes mõistab õpilase õpetaja suhte vägevust ja nõuab noortelt, et nad annaksid endist parima ning püüdleksid oma unistuste poole. Aitäh meie kooli kangelastele, kes tulevad kooli rõõmsalt ja leivad aegade peale tunde, kes õpetavad kahtlema ja julgustavad küsima, kes vormivad isiksust, kes kujundavad põlvkondi, kes pidid kunagi tegema valiku ja valisid meie aitamise. Kõige olulisemad õpetussõnad kõlavad järgnevalt. Üle kõige jäta meelde, et aega on vähe. Tõsi, vaid 3 aastat nii ägeda lennuga koos olemiseks on vähe, aga olen selle vähesele uhke ja tänulik. Tean, et 2017. aasta lennust tulevad tippud ja tippud. Uskuge sellest ka teie. Uskuge igasse täna lõpetanusse, sest vahel saadavad just need inimesed, kellest keegi midagi arvata ega loota oska, korda tegusid, millest teised unistadagi oska. Meie verekonnad ja laiemalt kõikes koos meiega senist teed käinud. Ja ka need, keda enam võib-olla meiega pole. Aitäh kõige eest! Kindlasti oleme olnud tükk tööd ja te olete meie jaoks teinud asju, mis ei ole teile meeldinud. Aga kogu põhjustatud segaduse keskel oleme üheskoos loonud palju häid mälestusi ja kogu lennu nimel te olete meile kallid. Ei tule vist üllatusena, et ma nüüd teie kõik luuletust jagan. Lõpetuseks esitangi luuletaja Kristiina Luderi read. Vahel on head inimesed kaugel. Aeg on kiire. Aga head inimesed mõtlevad ikka headele inimestele. Koos tehtule. Soovimusega. Hea on teada ja tunda häid inimesi. Olla nendega koos heas seltskonnas ja olla hea maailma. Üks osa. Tartu Kristjan Jaak Petersoni gümnaasiumi 3. lend. Teel oma unistuste elupoole, soovin ma meile sädet südamesse ja pärituult purjedesse. Aitäh, lennukaaslased, et olete olnud osa minu loost ja veelgi enam. Olete lubanud mul olla osa teie loost. Aitäh!